Nyob zoo tus viv ncaus, koj lub npe hu li cas? Xeem dab tsi? Nyob qhov twg tuaj? Nyob no xwb los? Puas tau muaj tus hlub os? Tsis tau muaj, peb nrhiav tus hlub rau koj na. Hais koj tus lej xov tooj seb. Lub npe xeem li cas? Ua tsaug os. Lub tshav pob pas dej ntsuab zoo nkauj coob tshaj plaws li na, zoo nkauj tshaj plaws li. Tib co ntxhais zoo nkauj xwb na. Peb tib niam ces tim toj tau nug tau nyob hauv no tag nrho na. Hmoov nkauj Hmoob pas dej ntsuab tib co zoo nkauj li no xwb na. Coob tshaj plaws li thiab na. Nyob zoo na, coj mus saib cov sab pem no dua, cov tib neeg sab pem no na. Nyob zoo tus niam hluas, koj lub npe hu li cas? Xeem dab tsi os? Puas tau muaj tus hlub na? Tsis tau muaj, peb nrhiav tus hlub rau koj puas laib os? Koj puas muaj lej xov tooj os? Hais koj tus lej xov tooj seb. Los, tus niam ne, tau li cas? Mev Ntxawm Yaj no los? Ua tsaug. Nyob zoo tus viv ncaus. Koj lub npe hu li cas? Xeem dab tsi os? Los, puas tau muaj tus hlub os? Tsis tau ces peb nrhiav tus hlub rau koj na. Hais koj tus lej xov tooj seb. Los tus niam ne? Los, ua tsaug. Nyob zoo tus viv ncaus. Koj lub npe hu li cas? Xeem dab tsi os? Puas tau muaj tus hlub os? Muaj thiab los? Muaj ces ua tsaug, zoo siab ntau. Thov kom xyoo no tau tus hlub zoo na. Thov kom no peb muaj txiv hluas nrog lawv hu. Nyob zoo. Lub npe hu li cas? Xeem Hmoob dab tsi os? Puas tau muaj tus hlub ne? Tsis tau muaj. Tsis tau muaj, puas kam peb nrhiav tus hlub os? Laib ces sim hais koj tus lej xov tooj seb. 91174998 os. Los tus ntawd ne, sau li cas? Ntau Ab Zuag Vaj. Ab Zuag Vaj no los? Ua tsaug. Nyob zoo tus viv ncaus. Koj lub npe hu li cas? Xeem Hmoob dab tsi os? Puas tau muaj tus hlub os? Tsis tau muaj. Tsis tau muaj, ces peb nrhiav tus hlub rau koj yom. Koj lub npe hu, koj tus npawb xov tooj li cas? Tus npawb xov tooj yog 02091969432. Los, ua tsaug nawb. Nyob zoo tus viv ncaus. Koj lub npe hu li cas? Xeem dab tsi os? Los puas tau muaj tus hlub os? Tsis tau muaj. Tsis tau muaj tus hlub, puas kam peb nrhiav tus hlub rau koj? Kam ces sim hais koj tus lej xov tooj seb. 02022950344. Los, lub npe Fev ne? Npe Fev sau tias Ntuj Paj Toj Siab Vwj no. Los, nyob zoo tus viv ncaus. Nyob zoo mas. Koj lub npe hu li cas? Kuv hu Ntxawm no. Xeem dab tsi os? Xeem Hmoob Lauj. Los, puas tau muaj tus hlub os? Tsis tau muaj. Tsis tau muaj, peb nrhiav tus hlub rau koj. Hais koj tus lej xov tooj seb. 99235225. Lub npe Fev ne sau li cas? Los, zoo tshaj plaws li os, ua tsaug na. Nyob zoo ob tug viv ncaus. Koj tus lej xov tooj li cas tus tom no na? Tsis nco qab lawm. Lub npe Fev ne? Los, xeem Hmoob tsi os? Los, ua tsaug na. Tus tom no ne? Ntxawm xeem dab tsi os? Los, puas tau muaj tus hlub os? Puas muaj lej xov tooj os? Muaj tab sis tsis nco qab. Li ntawd lub npe Fev li cas? Los, ua tsaug na. Txiv, thaij me ntsis. Koj lub npe hu li cas? Los, xeem dab tsi os? Puas tau muaj tus hlub ne? Muaj koj los? Tsis paub ntawm txawm paub koj xwb los? Puas muaj lej xov tooj os? Hais koj tus lej xov tooj seb. Tsis nco qab. Tsis nco qab ces lub npe Fev li cas? Los, ua tsaug na. Nyob zoo tus viv ncaus. Koj lub npe hu li cas? Xeem dab tsi os? Los, puas tau muaj tus hlub os? Tsis tau muaj. Tsis tau muaj ces peb nrhiav tus hlub rau koj na. Hais koj tus lej xov tooj seb. Tsis nco qab. Tsis nco qab ces koj lub npe Fev li cas? Los, ua tsaug. Nyob zoo tus viv ncaus. Nyob zoo mas. Koj lub npe hu li cas? Kuv Tsib no. Xeem Hmoob dab tsi os? Xeem Hmoob Lauj. Los, koj puas muaj lej xov tooj os? Muaj mas. Hais koj tus lej xov tooj seb. 98173528. Koj lub npe Fev li cas? Oos Lauj. Tsaug. Kuv tus no ntshe kuv tsis pub koj thaij lawm ho. Muaj khub lawm los muaj khub tsis thaij los tsis ua cas. Nyob zoo tus viv ncaus, koj lub npe hu li cas? Xeem dab tsi os? Nyob qhov twg tuaj? Nyob no xwb los? Puas tau muaj tus hlub os? Tsis tau muaj, peb nrhiav tus hlub rau koj na. Hais koj tus lej xov tooj seb. 02098451599. Lub npe Fev li cas? Ua tsaug.